بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب زدني علما نافعا يا كريم. أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марамда агакьнава чун, Рамазандин сиверикай рахазва ва алатай тарсун кьатӀ я. 662 лагьай гьадисдалла Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди къадагъа авунва висал. Ва амни къе сив кьазва, пакагьни яна гатӀузва. Къени яна ква, пакагьни яна тӀун, икӀ ийимир лугьузва. ИкӀ ийимир лугьузва. Имам Шафииди, رحمه الله, Малик ва Абу Гьанифа, ибуру гьарам лугьузва. Бязи алимри макругь лагьанва, амма Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди къадагъа авунва, яни къе сив кьурла къени яна гатӀана кӀанзава. Рагъ хъфин кумазни, геж тавуна. Беден тахьайтӀа зайиф жезва. На къе сив атӀана пакагьни яна гзава, алакьзава лагьайла, зайиф жезва беден ва маса ибадатар жезвач. ГьакӀ хьайила къадагъа авунва Расулуллагьди صلى الله عليه وآله وسلم. Ва кьвед лагьай гьадис, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Имам Бухариди риваятнава. Лугьузва хьи, ни сив кьуна тапарарзаватӀа ва гьа тапариз амални ийиз, жагьил хьиз тухузватӀа, сафигь яз, сафигьвал ийизватӀа, Аллагь Тааладиз игьтияж авач лугьузва ада тӀуьн-хъун туна, вичи вичиз каш гун. Яни гьадисда къалурзава хьи, сив кьунвай инсанди тек са тӀуьнкай, хъункай яргъал хьун ваъ, гьарамрикайни яргъаз хьана кӀанзава, мез, вилер, япар, гъилер, кӀвачер гьарамрикай хвена кӀанзава, тек руфун ваъ. 664 лагьай гьадис, Аишади лугьузва, Аллагь гьадалайни, адан бубадилай рази хьурай, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди юлдашриз темен гудай тир ва галукьна ийидай тир лугьузва, сив гваз. Ахпа лугьузва: ولكنه أملككم لإربه. Ам куь арада виридалай мягькем, вичивай вич хуьз жедай итим тир лугьузва, صلى الله عليه وسلم. Бухари, Муслимди риваятнава. Яни и гьадисда къалурзава хьи, вичиз вич чизва инсандиз, яни юлдашдиз темен гана ва я ки чин-чиник галукьна, беден-беден галукьна, идалди, яни сив атӀун, лап мукьва алакъайриз аватун мумкинвал туш, машат авач. Ва эгер вичивай вич хуьз жезвачир инсан яз хьайитӀа, агатна жезвач, гьарам я, сив атӀуниз аватзава. Ва гьакӀни шагьват хкаж хьана, мани авахьназ хьуй, сив атӀузва гьа. والله أعلم. Мани лагьайла, яни лацуди, амма мези, яд хьтин, клей хьтинди, шагьватдал акъатзавай мези, ада сив атӀузвай туш, дастамаз атӀузва. Адакай машатвал авач. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис, гьижамади сив атӀузвани, яни банкаяр яна ви акъудун далуда, сив атӀузвани? Ваъ, сив атӀузвач. Имам Шафииди, имам Малика, Абу Гьанифади ва имам аль-Бухариди ва маса алимри атӀузвач лугьузва гьадис. 665 лагьай, ругуд лагьай ва ирид лагьай гьадисар я чаз атанвай, лугьузва хьи, احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. Имам Бухариди гьадис я. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди гьижама ийидай тир игьрамда аваз ва гьакӀни сив гваз, сив гваз гьижама ийидай тир. Ва имам Маликавай хабар кьурла, куьне гьижама ийидай тирни лагьайла, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم девирда гьижама, яни макругь ва я ки гьарам гьисаб ийидай тирни лагьайла, лагьана хьи, ваъ, тек са зайиф жезва лугьуз, инсан сив атӀунал аватун мумкин я, гьадаз килигна, хъсан килигдай течир. Амма гьарам, сив атӀузва лагьай чӀал туш, ни лугьузва имам, сагьаби тир Анас ибн Малика, Аллагь адалай рази хьурай. Ва амма а гьадисар сив атӀузва лагьай, яни гьижама авурла, ни авунватӀа ва низ авунватӀа кьведанни. Имам Шафииди رحمه الله лугьузва хьи, абур мансух гьадисар я. Яни эвел лагьанвай гафар тир Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди. Ахпа лагьана хьи, машат авач. Ва гьакӀни хьун мумкин я, абуру сивигди фитӀензавай тир гьава, карч эцигна далудал. Сивиз, яни фена атӀун мумкин я лагьай чӀал мана, والله أعلم. Ва гьижама атӀузвай касди гьижама низ ийизватӀа, гьада сивни атӀун мана, яни буш хьана, зайиф хьана, сив атӀуниз аватун мумкин я. والله أعلم. Сив атӀузвач гьижамади. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди сив гваз гьижама авунва. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис гьамани зайиф гьадис я, яни суьрме я, машатвал авач, амма гьадис зайиф я. Суьрме. Вилериз я гьа машатвал авач. Ва гьакӀни стӀалар вегьин, дарман хьун патал машатвал авач. Амма тӀишиз стӀалар вегьин машатвал авач, амма туьтуьнлай феназ хьуй, туьтуьнлай феназ хьуй, сив атӀузва. Ва папари, яни суьрме вилериз я гьа, ва яки рангар я гьа, касдиз аяр хьун патал, сив атӀузвач. Ва гьакӀни михьи суьрме, яни вилерин дарман я, яни итимри ягъайтӀани, нянихъ яни хуьнихъ чуьхвейтӀани, дарман хьун патал, ва са машатвал авач, гьатта юкъуз ягъайтӀани адакай машатвал авач, дарман патал ягъазвайди. Вилерин зрение хъсан жезва лугьуз. Ва итимри яни дарман патал, вилерин зрение хъсан хьун патал ягъиз кӀан хьайитӀа, йифиз ягъайтӀа хъсан я, экуьнихъни чуьхуьн хъувуртӀа, вучиз лагьайтӀа юкъуз инсанар гъавурда кьадач. 669 лагьай, 70 лагьай гьадисра лугьузва хьи, من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. Бухари, Муслимдин гьадис я. РикӀелай алатна, рикӀелай алатна, сив гвай касди тӀуьна ва яки хъваназ хьуй, рикӀел хтайла сиве авайди гадарна, сиве авай дад акъуд хъувуна, тфу вегьена, сив михьи хъувуна, сив давамаррай, сив давамар хъувурай, Аллагьди ганвайди лугьузва адаз. Адаз а тӀуьн-хъун Аллагьди ганвайди я. رسول الله صلى الله عليه وسلم гьакӀ лугьузва. Ва тӀуьн-хъун ва гьакӀни сив атӀузвай вуч хьайитӀани рикӀелай алатна, ахпа рикӀел хтайла давамар хъийизва ва къаза ийизвач гьа югъ. Гьа югъ сив кьунва хьиз гьисабзава, къаза хъийизвай туш, давамар хъийизва. Ва гьакӀни хабарсуз, месела, сарара иви атана, къенез феназ хьуй хабарсуз. РикӀелай алатна ва гьакӀ хабар авачиз такуна, машат авач. Ва гьакӀни дастамаз къачудайла, сиве яд экъуьрдай вахтунда, жуван хушунлай ваъ, къастуна ваъ, гьакӀа, хатада са стӀал ифеназ хьуй, генани машат авач, давам хъийизва сив, чӀур хьанвай туш. 71 лагьай гьадис, Абу Гьурайрадин гьадис я, رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, яни сивик хтун, экъуьчун жуван ихтиярдал хьаназ хьуй къастуна, сив атӀузва. Ва гьакӀа вич вичиз, ви ихтияр авачиз, яни вуна къастуна авунвач, сивик хтанва, экъуьчнава, сив атӀузвач. Сив атӀузвач. والله أعلم. 662 лагьай гьадисда къалурзава, رسول الله صلى الله عليه وسلم сеферда авайла сагьабийрихъ галаз, абуруз эзият фена, четин хьана, зарар хьана сив кьурла. Ибуру эзиятда аваз акурла Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди рагъдан капӀунилай кьулухъ тир. Меккадиз физвай рекье, Меккадив агакьай са 60 километр амаз. Са кьакьан чкадал виридаз аквадайвал яд хъвана. Адаз лагьана хьи, يا رسول الله, бязибуру сив давам хъийизва лагьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: أولئك العصاة، أولئك العصاة. Абур заз аси хьанвайбур я, абур заз аси хьанвайбур я. Гьадис далил я хьи, яни сафарда аваз сив ахъайиз ихтияр ава, ва эгер четин яз хьайитӀа, эзият физваз хьайитӀа, сив ахъайин кӀанзава, важиб я. Ва гьакӀни 62 лагьай ва пуд лагьай ва кьуд лагьай гьадисра къалурзава, эгер рагьат яз хьайитӀа, къун хъсан я. Рагьат яз хьайитӀа, къун хъсан я, ва ахъайизни ихтияр ава гьа. Рагьат яз хьайитӀани, четин яз хьайитӀани, ахъаюртӀа са машатвал авач, гунагь авач, амма маса йикъара къаза хъийизва. Амма рагьат яз хьайитӀа, къун машат авач, ва гьатта имам Шафииди ва амай алимри лугьузва хьи, яни рагьат яз хьайитӀа, къун хъсан я. Амма четин яз хьайитӀа, ахъаюртӀа хъсан я. Эзият физваз хьайитӀа, зарар аваз хьайитӀа, сив кьун сеферда гунагь я, ахъайна кӀанзава. والله أعلم. 675 лагьай гьадис Абдуллагь ибн Аббасалай атанва, رضي الله عنهما, лугьузва: رخص للشيخ الكبير أن يفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا ولا قضاء عليه. Яш хьанвай, сив хуьн тежезвай кьуьзуь инсанар, папар, итимар, абуру сив кьазвач ва къазани авач, ва шумуд югъ ахъайнаватӀа, месела, 30 югъ, гьар йисуз 30 касдиз тӀуьн гузва. Са-сад гайитӀани, 30 касдиз, кесибриз эверна, санал тӀуьн гьазурна гайитӀани, Анас ибн Малика гьакӀ ийидай тир, رضي الله عنه. Анас ибн Малик 100 йис хьанвай кьуьзуь инсан тир. Сив кьаз четин хьайила, кьуьзуь кьиляй ада 30 кесибдиз эверна, як галай са тӀуьн гьазурна гудай тир кесибриз. Гьа жуван незвай средний тӀуьн я, вуч гайитӀани, гьазурна тӀуьн гайитӀани ва гьакӀани къуру тӀуьн гайитӀани жеда. Са муькве авай. Яни 30 муькве авай, 30 сив ахъайурла. Къуьл, гъуьр, дуьгуь, кукурузар. Ахпа бязи алимри кьве къат гайила хъсан я лугьузва. Яни 30 муькве ва 60 муькве авай. Ва мадни хъсан я гьа гузвай шейинихъ галаз гьада кутадай затӀарни гайила. Месела, дуьгуь гайила, гьадакай аш ийидайвал, са кӀус чем я гъери, кишмишар, икӀ затӀарни галаз гайитӀа хъсан я. Гъуьр гайила, фу авурла, адахъ галаз недай, месела, ниси я, ихьтин затӀар кутуртӀани хъсан я. Ва гьакӀани сив акъатиз жезвай кьуьзуь итимар, папар, чна лагьайвал, абуруз къазани авач, са гьи кесибриз тӀуьн я, гьамни авачиз хьайитӀа, яни пул авач, кесиб я, الحمد لله, я тӀуьн гузвач, я къаза авач абуруз, я сивни кьазвач. Ва гьакӀани гьабурун жергедив акатзава а хестебур, сагъ тежезвай, Аллагьди шифа гурай виридаз, сив акъатиз жезвай хесте инсанар, гьамиша хесте, гьабурни гьа кьуьзуьбурун жергеда гьатзава, яни кесибриз тӀуьн гузва, аваз хьайитӀа, авачиз хьайитӀа, الحمد لله, са шейни хиве авач абурун. 676 лагьай гьадис Абу Гьурайрадилай атанва, رسول الله صلى الله عليه وسلم патав са сагьабиди атана лагьана хьи: يا رسول الله, зун гьелек хьанва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: вун куь гьелекна? Сагьабиди лугьузва: وقعت على امرأتي في رمضان. Зун юлдашдин винел аватна лагьана Рамазан вацра юкъуз, сив гваз. Яни мукьва алакъа хьана лагьай чӀал я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: лукӀвиляй акъуд жедан лагьана, яни пул гана. Ваъ лагьана. Галаз-галаз атӀун тавуна, 60 къуз, яни кьве вацра сив кьаз жедан лагьана, акъвазар тавуна, ара гун тавуна. Ваъ лагьана. 60 касдиз тӀуьн гуз жедан лагьана, кесибриз. Ваъ лагьана. ГьикӀ лагьана, ацукьна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сагьабийриз са зимбилда авай хурмаяр гъиз гана. Лагьана رسول الله صلى الله عليه وسلم: и зимбилда авай хурмаяр яхъ, вач фена са 60 кесибдиз це. ИкӀ лагьайла, и сагьабиди лагьана: والله يا رسول الله, и Мединада залай кесиб, зи хизандилай кесиббур авай туш. ИкӀ лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сурар аквадайвал хъуьрехъвена. Лагьана хьи, вач жуван хизандиз це. Гьадис имам Бухари ва масабуру риваятнава. Гьадисдиз фикир це, лагьана хьи, зун гьелек хьана, я Расулуллагь. Яни ада чизвай тир гьарам тирди, сив гваз юкъуз юлдашдихъ галаз алакъа хьун гьарам тирди. Чизвай тир ва сивни атӀузвайди. Амма инсан аватнава гьакӀ хьи, лагьанва хьи, я Расулуллагь, зун гьелек хьанва, ва са риваятдани зун кана лагьанва. Ва са шакни авач, тавба ийизва, къаза хъийизва, ахьтин кӀвалах хьаназ хьуй, гьа югъ къаза хъийизва, вучиз лагьайтӀа ада къастуна атӀанва. Гьатта адаз штраф къвезвайди чизвачиз хьайитӀани, ва и сагьабади гьикӀ хабар кьунватӀа, алимдивай, чизвай инсандивай хабар кьуна кӀанзава. Завай са гунагь кӀвалах хьанва юкъуз. Заз вуч штраф ава? Са тавбадал жедани? Хабар кьадай шей, и сагьабади гьикӀ хабар кьунватӀа. Адаз чизвай тир гьарам тирди, амма хьун мумкин адаз чизвачир вуч штраф къвезватӀа. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, лукӀвиляй акъуд жедан лагьана. Ам и девирда авач, чун кьвед лагьайдал хтана кӀанзава. Ва амни кьве вацра атӀун тавуна галаз-галаз сив кьан я. Жеда арагун, эгер хесте хьана, начагъ хьана, шариатда къалурнавай уьзуьр хьаназ хьуй, тахьайтӀа галаз-галаз кьуна кӀанзава. Ва ам жезвачиз хьайитӀа, 60 касдиз тӀуьн гузва. Ва гьакӀни дишегьлидиз гьахьтин штраф къвезва, эгер гьамни разивилел хьанваз хьайитӀа. Ва мажбур хьанваз хьайитӀа, адаз штраф авач. Штраф авач. Эгер рикӀелай алатна хьанваз хьайитӀа, имам ШафиӀидин мазгьаб я, رحمه الله, эгер рикӀелай алатна хьанваз хьайитӀа, рикӀел хтайла, яни а кӀвалахдикай яргъаз хьана, сив давамарзава, сив чӀур жезвай туш. ГьикӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанватӀа, рикӀелай алатна тӀуьн хъвайла, тӀуьрла, фу тӀуьрла, хъвайла, яд хъвайла, рикӀелай алатна, ахпа рикӀел хтайла, сив михьи хъувуна, сивебур гадарна, дад акъуд хъувуна, давам хъийизва ва гьа югъ къаза хъийизвай туш гьа. А югъ къаза хъийизвай туш. Яни жи девирда гьахьтин кӀвалах хьайила, гунагь кӀвалах я, чизвачиз хьайитӀа, рикӀелай алатнаваз хьайитӀа, давам хъийизва, чизвачиз, амма чиз-чиз гунагь авуназ хьуй, сив атӀузва, гьа югъ къаза хъийизва, туба ийизва, ва чна лугьузва хьи а касдиз, кьве вацра галаз-галаз сив яхъ. ЛукӀар авач жи девирда. Кьве вацра галаз-галаз сив яхъ. Жезвачиз хьайитӀа, 60 касдиз тӀуьн це лугьузва. Ва туба авуна кӀанзава. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис, муъминрин дидеяр тир Аиша ва Умму Саламади, Аллагь абурулай рази хьурай, лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ахьтин вахтар хьанва, жунуб яз фажр алукӀнава. Ва сив кьун давамарнава, жендек чуьхвена ахпа экуьнин капӀ авунва. Яни, экв гилигайла кьулухъди, ахварал фена инсан. Яни, месела, юлдашдив галукьнаваз хьайитӀа, алакъаяр хьана, ахварал фена инсан, экуьнин капӀунин вахтунда ахварай аватназ хьуй, сив давамарзава ва жендек чуьхвена капӀ ийизва. Гьадис Бухари, Муслимда ава. رسول الله صلى الله عليه وسلمди гьахьтин моментар хьанва лугьузва. 669 лагьай ва эхиримжи гьадис Аишадилай атанва, Аллагь рази хьуй гьадалай, гьадан бубадилай. رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьанва: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. Бухари, Муслимда гьадис я. Инсан дуьньядилай фена, адал хиве кьун тавунвай сив амаз хьайитӀа, адан мукьвабуру хкъазва. Яни мукьвабурун хиве авач, амма хкъуртӀа, кьенвай, дуьньядилай фенвай инсандиз хийир ава ва агакьзава ва суваб я гьа чан алай мукьвабуруз. Месела, буба дуьньядилай фейила гадади хкъуртӀа гьадан хиве амай сивер. Месела, кьунвай незир, незирдин сив я, яни хиве кьунваз, незир кьунваз амукьнавай. Ва Рамазандин къазадин, къазадиз амукьнавай сивер я, каффара я, ва гьабур мукьвабуру хкъуназ хьуй, мад лугьузва, мукьвабурун хиве авай туш, амма хкъуназ хьуй суваб я. Ва агакьзава. صام عنه وليه, адан валиди хкъазвалда, вали лагьайла ина мукьвад лагьай чӀал я, дуьньядилай фенвай инсандин. Ва эхирдай, кӀвачел залан папар, яни руфуна аял авай, ва нек гузвай папар, гьабурни сагълам инсанри хьиз сив кьазвайди гьабуруни. Эгер нек тӀимил хьана, вич зайиф жезваз хьайитӀа, ва я ки руфуна авай аял зайиф хьун мумкин я, кичӀезва, слабо жеда, гьа чӀавуз сивер ахъайзава ва ахпа къаза хъийизва. Бязи алимри лагьанва, эгер жува, дишегьлидиз вичиз са проблемани авач, са четинвални авач, амма кичӀезва руфуна авай аялдиз зиян жез. Гьа чӀавуз лугьузва, къазани хъийизва, гьа ахъай хьанвай йикъар ва гьа шумуд йикъ ахъай хьанватӀа гьакьван ксариз, кесибриз тӀуьнни гана кӀанзава лугьузва. Ва ихьтин са гаф ава, бязи сагьабайрилай атанва, кьве сагьаба, Абдуллагь ибн Аббас, Абдуллагь ибн Умар. Абуру лугьузва хьи, яни, месела, кӀвачел залан жезва, ахпа нек гузва, ахпа мад залан хъжезва кӀвачел, мад нек гузва, ида мус къаза хъурай лугьузва. Кесибриз тӀуьн гана жезва лугьузва, эгер галаз-галаз гьакӀ жез хьайила, четинвал аваз хьайила. Хилаф авай месэлаяр я, والله أعلم, وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.